Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le, Laˇ huˍ yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve Laˇ huˍ hkawˇ yaw leh G'uiˬsha hkawˇ shiˍ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ heˆ leh k'o Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ shehˍ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve leh k'oˆ laˇ gaˇ ve Merry Christmas teˇ g'aˇ le le yoˬ meh. Dawˇ nyi ve leh bon lawˬ chehˇ ve chi hk'awꞈ Christmas teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a haꞈ yuˬ tuˬ ve maˇ k'oˆ, chi hk'awꞈ hpawˇ teˇ g'aˇ le le Christmas awˬ hk'aw lo dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ maˇ maˇ cawˬ piˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh yaꞈ nyi teˇ geh tawˇ yaw laˇ ve yoˬ meh. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi beuꞈ Christmas hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn awˬ yanˇ ciˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo dawˇ nyi leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ lawn hto ve maˇ k'oˆ, na nyi gaˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve meh. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, Christmas k'oˆ laˇ k'o, a k'aw lawˉ Christmas k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ le. Christmas k'oˆ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ jaw le, maˇ heˆ k'o hpfuhˇ jaw le, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui g'a kaˇ jaw le. Christmas k'oˆ laˇ k'o, chi kaꞈ na nyi ve awˬ hk'aw lo nyi ma hk'aw hk'awꞈ a nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le chi teˇ hkui g'a kaˇ chehˇ ve, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ jaw ve cawˬ laˇ Christmas k'oˆ ve awˬ lawn htaˇ, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui na g'a ve hk'aˬ hk'e le Christmas awˬ lawn k'oˆ ve chi ciˉ kuiˬ g'a kaˇ jaw ve hk'aw maˇ gaˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi htaꞈ na nyi leh teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ hk'awꞈ g'a cawˇ ve, Christmas awˬ lawn hk'a dehꞈ ca k'oˆ k'o, chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve aꞈ ca nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi saiˆ k'oˆ k'o lehˬ, Christmas k'oˆ laˇ k'o lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve aꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ na nyi tuˬ cawˬ ve, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve le. Hk'aw htaˆ paw la ve le. Maˇ heˆ leh k'o yawˇ paw la ve awˬ hoꞈ ha maˇ k'oˆ awˬ lawn hk'aˬ hk'e cawˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ k'oˆ aˬ htoꞈ ma cawˬ ve chi htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi cawˇ ve meh. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ Christmas k'oˆ htaˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ cawˇ meh. Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui bon yaˇ awˬ hk'aw ceh Christmas k'oˆ ve ceh maˇ lawꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Christmas miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve chi kaꞈ ngaˬ hui g'a dawˇ shiˍ leh na g'a cawˇ ve. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ g'aˇ ca na nyi ve awˬ hk'aw lo 90% Christmas meh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Maˇ heˆ k'o Christmas k'oˆ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ dawˇ nawˇ le k'oˆ laˇ k'o, maˇ oˬ ve chi naˍ baꞈ teˇ k'oˆ laˇ ve 90% chi aꞈ Santa Claus k'oˆ ve. Christmas dawˇ nawˇ htaˇ k'o chaw maˇ oˬ ve chi lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ maˇ oˬ ve chi 90% hpaˇ chi aꞈ Santa Claus teˇ k'oˆ ve. Santa Claus teˇ g'aˇ lehˬ chaw mawˇ paˍ teˇ g'aˇ Nicholas meh ve awˬ lawn k'o le, yawˇ lehˬ chaw ha k'aˉ puiˉ leh mawˇ yuˬ ve Christmas htaˇ mawˇ laiˉ ceuˬ ve leh yaˇ ehˉ aꞈ mawˇ piˇ ve te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ te te leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hpehꞈ leh Christmas k'oˆ laˇ k'o, chaw chi teˇ g'aˇ Santa Claus teˇ g'aˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve teˇ te leh g'aˇ hteꞈ hpehꞈ k'ai leh, a shu teˇ g'aˇ kaꞈ Christmas aˬ htoꞈ ma le k'oˆ htaˇ lehˬ Santa Claus teˇ k'oˆ ve chi beuꞈ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ meh chi aꞈ shiˍ leh yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn cehˇ kaꞈ maˇ shiˍ chaw chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Christmas k'oˆ htaˇ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve meh. Daꞈ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ Christmas k'oˆ htaˇ lehˬ chaw maˇ oˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ lehˬ Santa Claus ceh maˇ heˆ meh. Yaꞈ hk'aˇ chaw maˇ oˬ ve g'aˇ hteꞈ shiˍ leh te gaˇ ve hk'aˬ hk'e le, laꞈ shawnˍ piˇ daꞈ ve, laꞈ shawnˍ mawˇ vuiˬ leh teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hk'e te piˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te ve maˇ heˆ k'o pa daꞈ ve laiˉ ceuˬ te ve chi kaꞈ dawˇ nawˇ leh Christmas k'oˆ laˇ htaˇ k'o, laꞈ shawnˍ teˇ dawˇ nawˇ leh g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve law chi beuꞈ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ maˇ pawˍ ve meh chi beuꞈ te chehˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Christmas k'oˆ ve htaˇ chaw maˇ oˬ ve chi Santa Claus dawˇ nawˇ ve leh mawˇ piˇ daꞈ ve laꞈ shawnˍ te daꞈ ve ceh kaꞈ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ chehˇ ve g'a mawˬ ve. Leuˉ leh k'o chi beuꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Christmas aˬ htoꞈ ma le k'awꞈ na nyi piˇ htaˇ yawˇ k'oˆ ve, Christmas htaˇ lehˬ ngaˬ hui bon naꞈ piˇ daꞈ ve, liꞈ bvuhꞈ ve maˇ k'oˆ le, card, Christmas card te ve maˇ k'oˆ, chi hk'e te leh piˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve, aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve hpehꞈ la biˇ la piˇ k'oˆ leh chi hk'e te ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'oˆ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Chi pa taw Christmas hpehꞈ htaˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, Yeˍsuˆ aꞈ kaꞈ ciˉ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ daꞈ te leh ngaˬ hui te gaˇ hk'aˇ laiˉ ceuˬ te leh chi beuꞈ kaꞈ leh hk'a traditions k'oˆ ve le chi g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve meh awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Leuˉ ve k'o Christmas chaw yaˇ maˇ oˬ ve k'awꞈ dawˇ nawˇ ve Christmas aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o Yeˍsuˆ maˇ k'oˆ meh. Yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ ve Christmas suhˆ cehˬ ngaˬ hk'aw k'o a kuiˉ cehˬ g'a k'oˆ le chi hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, a kuiˉ cehˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve k'o mvuhˇ kaˆ htaˇ kaꞈ, vaˇ mui k'a htaˇ kaꞈ awˬ hpaꞈ chi maˇ nawˬ meh. Leh maˇ ci k'ai le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˉ e teˇ cawˬ leh Christmas k'oˆ ve awˬ cehˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve k'oˆ ve le. Christmas k'oˆ laˇ k'o Christmas awˬ cehˬ k'oˆ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Leuˉ ve k'o awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, shaˍ laˇ America k'o teˇ hk'awꞈ ve Christmas cehˬ chi 30 te leh 35 cehˬ hk'e hawˇ g'a chehˇ ve teˇ hk'awꞈ le le. Leh America chaw awˬ viˉ teˇ hpaˍ le teˇ hk'awꞈ le le, Christmas taˍ leh hk'awꞈ caˇ ve te ve hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ mawˇ vuiˬ leh hpu shi yehˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo jehˬ cha ve teˇ g'aˇ ve a laˬ shehˆ muiˬ hpaˆ teˇ hk'awꞈ le hk'e te cha chehˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, leuˉ ve k'o maˇ awˬ ve Christmas shaˉ k'awꞈ na htaˇ chaw maˇ awˬ k'oˆ ve Christmas aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, le chaw mawˇ paˍ Santa Claus ceh maˇ heˆ mehˍ. Le laꞈ shawnˍ piˇ daꞈ ve ceh maˇ heˆ. Le liꞈ bvuhꞈ leh awˬ bon naꞈ piˇ daꞈ ve ceh maˇ heˆ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Christmas suhˆ cehˬ ceh maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ naˍ baꞈ ngaˇ teˇ maˬ k'oˆ ve Christmas k'oˆ htaˇ dawˇ nawˇ jaˇ ve lehˬ Christmas liꞈ hkawˇ. Oˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, liꞈ hkawˇ k'oˆ htaˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve liꞈ hkawˇ kaꞈ peh jaˇ ve chi beuꞈ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ pehˬ daꞈ tzuhˆ daꞈ ve liꞈ hkawˇ kaꞈ chaw haiˉ ca maˇ maˇ heˆ mehˍ. Oˇ hk'e te ve chi beuꞈ awˬ hk'aw lo hk'aw kaꞈ k'ai kaꞈ shaiˍ mawˇ hawˉ kuiˬ hk'aw kaꞈ nyi taˍ sheˍ Christmas liꞈ hkawˇ chi g'aˇ hteꞈ hpaw leh g'aˇ hteꞈ Christmas k'oˆ leh te chehˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Oˇ hk'e te ve hk'aw leuˉ leh kaꞈ Christmas k'oˆ htaˇ na htaˇ chaw yaˇ maˇ ve hk'aˬ hk'e dawˇ le. Christmas htaˇ lehˬ ha lehˬ ha k'a ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, kanˉ te ve kaꞈ jehˇ ve shawˍ ve kaˇ laˇ ve k'o le. Yaꞈ hk'aˇ htaˇ miˬ hk'aw maˇ jehˇ mehˍ. Christmas htaˇ awˬ nyi chi jehˇ ve nyi maˇ shawˍ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaˇ laˇ mvuhˇmiˬ k'o awˬ viˉ teˇ hpaˍ uˉ peunˍ k'o Christmas htaˇ lehˬ g'aˇ jehˇ ve awˬ nyi hpehꞈ leh, guiˇ toˇ ve awˬ nyi kaꞈ hpehꞈ leh le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, ha lehˬ tuˬ guiˇ toˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ te leh, oˇ hk'e te ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ cehˇ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve Christmas g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la chehˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'aˬ hpawˇ ngaˬ hui Christmas te ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a na g'a cawˇ ve cawˬ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi ma ve chi htaꞈ yaꞈ shu k'oˆ k'ai peuˬ ve chi Christmas htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Yeˍsuˆ awˬ lawn teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hawˍ ve chi teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve chi beuꞈ hk'oˆ miˬguiˬ hk'oˆ maˇ awˬ ve Christmas te ve 70% miˬguiˬ chaw yaˇ hk'aw lo viˉ teˇ hpaˍ le Christmas te htaˇ yaꞈ shu ngaˇ ceuˬ oˇ ve htaꞈ k'oˆ leh maˇ awˬ ve g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ chehˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi na nyi tuˬ ceuˬ leh teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve mehˍ. Christmas k'oˆ laˇ htaˇ oˇ ve ngaˇ ceuˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ cawˇ laˇ. Maˇ heˆ leh k'o Christmas k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ le ngaˬ hui awˬ pon, aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ cawˬ le. Chi htaꞈ teˇ geh yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ dawˇ nyi leh te cawˇ ve Christmas k'oˆ htaˇ shehˆ ceuˬ dawˇ nyi gaˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui bon yaˇ hpehꞈ ve k'o tawˇ g'aw g'a ve Liꞈ hpu teˇ tawn g'aw ve hk'aw lo Christmas awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a dawˇ nyi leh te cawˇ ve shehˆ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve. Yoˇhanˬ liꞈ 3:16 hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu te piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le, maˇ oˬ laˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, teˇ g'aˇ le le k'oˆ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu te piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ leh, Yoˇhanˬ 3:16 k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le Christmas k'oˆ htaˇ ngaˬ hui g'a dawˇ nyi leh te cawˇ ve shehˆ ceuˬ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Naˍ baꞈ teˇ teˇ ceuˬ, chi hk'awꞈ hpawˇ Christmas k'oˆ htaˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ ve shehˆ ceuˬ g'a dawˇ nyi leh g'a te cawˇ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon te peuˬ ve chi g'a dawˇ g'a shiˍ ve mehˍ. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ, Christmas k'oˆ htaˇ 2000 hk'awꞈ peuˬ aˉ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ law chi beuꞈ awˬ yanˇ maˇ heˆ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la-oˬ ve, yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui Christmas te ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chi te ve hk'a dehꞈ dawˇ nyi cawˇ ve chi lehˬ, peuˬ aˉ ve awˬ yanˇ hpehꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la 2000 hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ peuˬ aˉ ve yaˇ awˬ hk'aw lo leh, yawˇ paw la peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le. Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ nyi htaˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve g'a shiˍ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la leh yaˇ ehˉ ceh hpehꞈ chehˇ 2000 hk'awꞈ maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ paw la leh teˇ nyi kuiˬ teˇ nyi uiˍ la leh 30 hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ hk'e ceh yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ chehˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw nyi awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Yeˍsuˆ awˬ lawn yawˇ te peuˬ taˉ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a shiˍ cawˇ ve Christmas teˇ hk'awꞈ ve teˇ hpaˍ naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te peuˬ taˉ ve hk'aˬ hk'e le, 2000 hk'awꞈ htaˇ yawˇ paw la peuˬ. 2000 hk'awꞈ peuˬ ve yaꞈ hk'aw yawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le ve teˇ hpaˍ le, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ g'a kaˇ tuˬ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha mvuhˇ gaˬ gaˇ k'o teˇ g'aˇ le hk'aˬ hk'e g'a te ve, chaw teˇ g'aˇ le venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ k'o hk'aˬ hk'e te leh g'a dawˇ hpfuhˆ cawˇ ve nyi ma awˬ suhˉ g'a pa k'o, yawˇ maˍ peuˬ 2000 hk'awꞈ peuˬ aˉ ve chi ngaˬ hui yaꞈ nyi maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ. Leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te peuˬ aˉ ve ca nyi k'o, ve teˇ hpaˍ le, yawˇ ngaˬ hui awˬ ta laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ ve chi yawˇ te peuˬ ve mehˍ. Laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve awˬ hk'aw lo ve teˇ hpaˍ le, hkanˍ suh ve awˬ hk'aw lo suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, tuˍ hpfuh hk'aw lo k'awꞈ tuˍ hk'awꞈ nawˉ yawˇ teꞈ tu la leh, chiˇ taˆ e peuˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'awꞈ chiˇ k'awꞈ e ve yoˬ ve teˇ hpaˍ le. Chi pa taw yawˇ te taˉ peuˬ ve hk'a peu-eˬ paw la ve nyi taꞈ nyi sheˍ, Christmas k'oˆ htaˇ paw la htaˇ ceh maˇ heˆ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la leh yawˇ aˬ htoꞈ ma kanˉ te ve, aˬ htoꞈ ma maˍ ve leh yawˇ suh ve hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve chi chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le k'oˆ venˇbaˆ k'aw chehˇ ve chaw htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve chi yawˇ te peuˬ ve yoˬ chi. Chi pa taw chi hk'awꞈ hpawˇ Christmas k'oˆ htaˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a shiˍ cawˇ ve teˇ hpaˍ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te peuˬ ve ngaˬ hui awˬ pon yawˇ kanˉ hk'a biˇ te peuˬ ve, aˬ htoꞈ ma le nyiˉ hk'awꞈ. Chi pa taw Christmas chi hk'awꞈ hpawˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ paw la ve ceh nyiˉ hk'awꞈ yaˇ ehˉ te ve maˇ heˆ mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ te peuˬ aˉ ve hk'a peu-eˬ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ leh g'a dawˇ nyi cawˇ ve, na nyi tuˬ cawˬ ve aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh nyiˉ hk'awꞈ htaˇ paw la le. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ le. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw yawˇ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh le leh htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te piˇ laˇ le. Teˇ hkawˇ ca k'oˆ k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon yawˇ te leh biˇ peuˬ ve yoˬ mehˍ. Nyiˉ hk'awꞈ htaˇ kaꞈ nyi taˍ sheˍ. Yaˇ ehˉ paw la ve laꞈ k'a k'oˆ hkanˍ suh leh teꞈ tu la leh chiˇ taˆ e peuˬ ve chi yawˇ kanˉ te hk'a biˇ te peuˬ aˉ-oˬ ve mehˍ ngaˬ hui awˬ pon. Chi aꞈ ca nyi k'o, Liꞈ hpu k'oˆ G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon nyiˉ hk'awꞈ htaˇ kaꞈ paw la leh laꞈ k'a k'oˆ hkanˍ suh htaiˍ hk'awꞈ ve chi yawˇ te peuˬ aˉ-oˬ ve mehˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon chi dawˇ nyi ve hk'aw lo Christmas chi hk'awꞈ hpawˇ dawˇ nyi htaˇ, aˬ htoꞈ ma dawˇ nyi cawˇ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon te biˇ peuˬ ve kanˉ chi hk'awꞈ ma le. Teˇ g'aˇ le ve venˇbaˆ htaꞈ yawˇ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh peuˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le venˇbaˆ te leh venˇbaˆ ve awˬ hpfuhˇ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu k'oˆ ve, ngaˬ hui venˇbaˆ te hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ peu laˇ leh yawˇ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh peuˬ. Chi lehˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve, Yoˇhanˬ 3:16 kaꞈ hk'a shuˍ Roˉmaꞈ 5 leh 8 chi awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te peuˬ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui na nyi leh hiˉ yuˬ tuˬ cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te peuˬ aˉ ve Christmas chi nyiˉ hk'awꞈ leh yawˇ kanˉ hk'a peu-eˬ te aˉ ve chi, ngaˬ hui yaꞈ nyi yawˇ te aˉ ve awˬ shinˉ chi yawˇ dawˇ law ve hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a-oˬ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te peuˬ ve venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve teˇ g'aˇ le yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw, ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ g'a-oˬ laˇ yaꞈ nyi. Co ha ponˬ ve piˇ ve yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le pon yaꞈ nyi ngaˬ hui co ha g'a-oˬ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve Christmas dawˇ law kuiˬ lehˬ, teˇ g'aˇ le le maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ awˬ hk'oˆ kaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ yaꞈ nyi g'a-oˬ laˇ, teˇ hpaˍ tehꞈ na laˇ gaˇ ve. Chi pa taw Christmas k'oˆ htaˇ ngaˬ hui g'a nyi cawˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te biˇ peuˬ ve awˬ shinˉ oˇ ve ngaˬ hui awˬ pon hk'a biˇ te-a ve yoˬ. Yawˇ paw la ve chi ngaˬ awˬ pon yoˬ. Yawˇ paw la ve chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ pon yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ na nyi hkawˇ cawˬ ve yaꞈ nyi ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te biˇ peuˬ ve, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve, co ha ponˬ laˇ ve leh G'uiˬsha htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve chi hpehꞈ laˇ ve chi yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ shinˉ chi g'a-oˬ laˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Ponˬ aˉ ve yaˇ awˬ hk'aw lo missionary teˇ ceh cawˬ ve G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve Canada laˬ ve yawˇ awˬ meh Don leh Carol Richardson k'oˆ ve. Chi teˇ ceh G'uiˬsha haꞈ jaˇ leh oˇ le New Guinea oˇ Papua New Guinea hpawˇ le chaw hteuꞈ awˬ kaˍ lo ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ ve awˬ moˍ k'oˆ ve chaw hteuꞈ chi teˇ moˍ Savi k'oˆ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, 1962 hk'awꞈ htaˇ chi teˇ ceh G'uiˬsha haꞈ leh ha lehˬ bon hkawˇ kaˬ lo Savi awˬ moˍ hk'aw lo chaw hteuꞈ aˉ poꞈ k'aˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ le. Suhˉ hpaꞈ hk'e ceh vuiˬ ve awˬ moˍ geh laˬ leh ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ ve awˬ hk'aw lo chaw oˇ kaˬ lo gaˬ ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, chaw chi laiˉ ceuˬ chaw cawˬ ve la hehˉ puiˉ hk'aw oˇ kaˬ lo aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ maˇ veuꞈ veuꞈ ve le, yawˇ te ve yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve oˉ k'oˍ tawˆ ve k'oˆ ve leh chaw teˇ g'aˇ kaꞈ teˇ g'aˇ tiˇ pehˍ daꞈ leh awˬ chaw shaˍ kaꞈ caˇ ve awˬ moˍ oˇ kaˬ lo laiˉ moˍ hk'e te chehˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Leh oˇ hk'e te ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, Savi k'oˆ ve chi teˇ moˍ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ. Yawˇ hui te chehˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo oˇ kaˬ oˇ kaˬ teˇ moˍ k'o g'aˇ hteꞈ le awˬ yaˇ awˬ yaˇ gaˬ k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ leh a shaꞈ tiˇ pehˍ daꞈ ve chi g'a mawˬ chehˇ ve. Hk'e te leh yawˇ hui maˇ tiˇ pehˍ daꞈ tuˬ maˇ yaꞈ daꞈ tuˬ aˬ htoꞈ ma awˬ liˇ te ve law htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, saˍ laꞈ Don leh Carol miˇ ma teˇ geh g'a mawˬ ve hk'aˬ hk'e le k'o, oˇ te chehˇ laˇ ve chaw hteuꞈ chi teˇ moˍ le, teˇ nyiˇ moˍ chehˇ. Awˬ hoˉ ve awˬ yaˇ teˇ g'aˇ leh chaw paˉ ve awˬ hoˉ teˇ g'aˇ leh oˇ paˉ ve awˬ hoˉ teˇ g'aˇ awˬ yaˇ chi hk'e te pa daꞈ ve k'oˆ ma. Hk'e te pa hk'e leh hu ve le, hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ. Oˇ hk'e te ve awˬ hk'aw lo nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve k'o, a shu yawˇ oˇ paˉ ve teˇ g'aˇ ve yaˇ htaꞈ teˇ g'aˇ le hpawˇ kaꞈ le maˇ yaꞈ daꞈ leh dawˇ sha gawˬ lehˬ ve cawˬ ve. Hk'e le k'oˆ chi teˇ maˬ bvuhꞈ k'oˆ leh peace child k'oˆ gaˇ ve le. Dawˇ sha gawˬ lehˬ ve yaˇ k'oˆ ve naˉ yawˇ te ve awˬ hk'aˇ chi aꞈ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ hk'aˇ teˇ paˉ ve yaˇ htaꞈ te yaꞈ ve htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ leh teˇ pawˆ teˇ yawˇ ka tiꞈ te a chi kaꞈ yuˬ baˬ leh yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve hk'a biˇ gaˬ la ve teˇ ceuˬ te ve. Saˍ laꞈ Don leh Carol oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ awˬ lawn k'oˆ piˇ ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve miˬguiˬ htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ, yawˇ ve yaˇ hpu yaˇ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve. Hk'e te laꞈ ka maˍ piˇ ve saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ le. Laꞈ ka hk'oˆ lo chaw yaˇ chi oˇ hk'e te dawˆ leh le, yawˇ htaꞈ oˇ kaˬ lo tawˆ k'ai ve hk'aw lo hk'e te tiˇ pehˍ piˇ ve k'oˆ piˇ a htaˇ, chaw hteuꞈ chi teˇ moˍ hk'aˬ hk'e le nyi ma g'aˇ hteꞈ dawˆ ve leh, yawˇ shiˍ ve chi hk'e te ve chi haꞈ yuˬ maˇ g'a ve chaꞈ chiˆ jaˇ ve k'oˆ leh, oˇ htoˇ nyi ma kaꞈ beuꞈ jaˇ leh le, oˇ ve chaw htaꞈ tiˇ pehˍ gaˇ leh na nyi piˇ ve, oˇ teˇ moˍ a shuˍ le ngaˬ hui oˇ htaꞈ ca dawˆ e k'oˆ ve chaw sha ve chi teˇ moˍ k'oˆ ve leh, saˍ laꞈ dawˬ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ, Yaˇ hpu chi teˇ g'aˇ htaꞈ tiˇ pehˍ shehˍ hpaˇ lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yoˬ k'oˆ ve. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ htaˇ sha ve awˬ moˍ ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ na g'a ve, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha yaꞈ ve k'oˆ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, leh G'uiˬsha Yaˇ hpu htaꞈ peu laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve chi yawˇ hk'a dehꞈ na g'a leh, yaꞈ nyi bon yaˇ chaw chi teˇ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˇ hkawꞈ chi hk'awꞈ bon yaˇ laiˉ g'aˇ hpehꞈ la leh ha lehˬ chehˇ-oˬ ve meh. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te peuˬ aˉ ve nyiˇ hk'awꞈ htaˇ Christmas k'oˆ htaˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ te peuˬ meh. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yawˇ te peuˬ ve awˬ shinˉ htaꞈ g'a-oˬ le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Ngaˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na yoˬ. Ngaˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve, ngaˬ lehˬ co ha teꞈ ve, ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o Awˬ pa teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ gaˬ k'oˆ ve chi, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le yaꞈ nyi ngaˬ hui chi awˬ shinˉ chi g'a-oˬ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ laˇ. Leh teꞈ ve a shaꞈ chi ngaˬ hui yaꞈ nyi g'a-oˬ laˇ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ maꞈ awˬ hk'aw hkanˍ yuˬ leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ teꞈ tu piˇ lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh nyi ma hk'aw yonˍ ve k'o, ngaˬ hui co teꞈ ha teꞈ maˇ k'o htaiˍ hk'awꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mvuhˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ a shu teˇ g'aˇ le le kaꞈ hkanˍ yuˬ-oˬ laˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chi pa taw, Christmas htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a shiˍ cawˇ ve a k'aw lawˉ teˇ maˬ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon paw la ve chi te peuˬ aˉ ve yoˬ meh. Ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve kaꞈ yawˇ te peuˬ aˉ ve, laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi yawˇ hk'a biˇ ngaˬ hui awˬ pon te peuˬ ve meh. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ shinˉ oˇ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a-oˬ laˇ tehꞈ k'oˆ ve na laˇ gaˇ ve. Chi pa taw ceh hk'awꞈ hpawˇ Christmas te ve k'o, ha lehˬ ve g'aˇ hteꞈ pawˇ ve ceh maˇ heˆ meh. Oˇ teˇ maˬ taˇ te. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yuˬ sheˍ k'o, nawˬ ha lehˬ tuˬ chi maˇ cawˬ yaˇ. Awˬ lawn k'o, maˇ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le co ha hpawˇ suh chehˇ ve meh. Chi pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, Christmas lehˬ awˬ yanˇ yoˬ meh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e paw la ve awˬ lawn, hk'aˬ hk'e a shuˍ pon paw la ve awˬ lawn, htaiˍ hk'awꞈ ve chi teˇ g'aˇ le kaꞈ g'a kaˇ tuˬ, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve awˬ yanˇ Christmas ceh hk'awꞈ hpawˇ yoˬ meh, awˬ yanˇ daꞈ jaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chi pa taw Christmas k'oˆ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon te peuˬ aˉ ve awˬ lawn naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a dawˇ nyi leh g'a shiˍ cawˇ ve. Daꞈ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hui teˇ hpaˍ Christmas te ve k'oˆ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te peuˬ aˉ ve ceh maˇ heˆ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a dawˇ leh g'a shiˍ cawˇ ve yaꞈ nyi g'a dawˇ nyi leh te cawˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi beuꞈ aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve, yawˇ te peuˬ ve ceh maˇ heˆ meh. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ hkui Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ aˬ htoꞈ ma te chehˇ le. Liꞈ hpu hk'aw nyi hk'aw viˉ teˇ hpaˍ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi taˆ e hk'awꞈ nawˉ yawˇ hk'aw kaˬ lo chehˇ le chi beuꞈ leh yawˇ aˬ htoꞈ ma te chehˇ le. Yawˇ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ca nyi htaˇ, yawˇ k'oˆ ve htaꞈ nyi k'o awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi beuꞈ aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ, chehˇ kuiˬ gu chehˇ ve. Yoˇhanˬ 14, ngaˬ k'awꞈ e k'o chehˇ kuiˬ ca gu tuˬ yoˬ. Chehˇ kuiˬ gu taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hk'aw kaꞈ chehˇ k'o nawˬ hui kaꞈ chehˇ tuˬ yawˇ ca shiˍ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi beuꞈ ngaˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ gu chehˇ ve, 2000 hk'awꞈ gaˬ yawˇ gu chehˇ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ chi beuꞈ yawˇ G'uiˬsha laꞈ sha hpawˇ lo k'aw jaw lo mui chehˇ ve yoˬ meh. Leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ chi beuꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma te chehˇ le. Liꞈ hpu k'o nyi htaˇ, ngaˬ hui geh chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, yawˇ k'oˆ ve, Ha lehˬ bon hkawˇ cawˇ maˬ, ngaˬ nawˬ hui geh mvuhˇmiˬ miˬguiˬ chi leh htaˇ hk'a gaˬ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ te chehˇ ve chi beuꞈ nyi taˍ sheˍ. 2000 hk'awꞈ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh peuˬ meh, htaiˍ hk'awꞈ peuˬ. Leh chi beuꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma te chehˇ le. Ngaˬ hui awˬ pon yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw, yaꞈ shu a k'aw lawˉ teˇ maˬ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve chaw teˇ g'aˇ le awˬ pon chehˇ kuiˬ gu yuˬ g'a ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, leh yawˇ ngaˬ hui hk'aˇ suh geh chehˇ ve, yawˇ awˬ meh Eˍmaˍnuˍlaˆ k'oˆ ve chi beuꞈ Christmas htaˇ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a shiˍ cawˇ ve, Christmas k'oˆ htaˇ ngaˬ hui dawˇ nyi leh te cawˇ ve, hk'a dehꞈ dawˇ nyi cawˇ ve, ponˬ taˉ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma te peuˬ le. Leh chi beuꞈ yawˇ aˬ htoꞈ ma te chehˇ le. Ngaˬ hui awˬ pon maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu chehˇ ve hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ gu chehˇ a laˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e nyi sheˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui a shaꞈ chi hk'aˬ hk'e g'a teꞈ cawˇ ve le. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˇ ve, ngaˬ hui a to chi G'uiˬsha taˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve, nyi ma cawˇ jaˇ ve, biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh feu daꞈ g'a leh, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh, chaw awˬ suhˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la piˇ k'oˆ yaꞈ nyi ngaˬ hui oˇ teˇ maˬ hpehꞈ la chehˇ leh haꞈ shaˉ chehˇ laˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Nyi taˍ sheˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le chi beuꞈ awˬ shinˉ chi g'a caˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ ve hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ cuˇ caˇ chehˇ laˇ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le, g'uiˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo g'uiˇ daꞈ shehˍ hpaˇ hk'a peu-eˬ g'uiˇ ve htawˇ, g'aˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ laꞈ shawˍ g'a ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ. Te leh shiˍ ve le. Hk'e te leh, nawˬ hui laꞈ shawˍ g'a tuˬ g'aˇ hteꞈ g'uiˇ-oˆ. G'uiˇ daꞈ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo g'uiˇ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ yuˬ puiˉ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ luˬ puiˉ shiˆ puiˉ ve uˉ tcuhˍ g'a tuˬ ve htaꞈ yawˇ te ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui lehˬ, maˇ luˬ maˇ shiˆ puiˉ ve uˉ tcuhˍ htaꞈ g'a tuˬ te-oˆ k'oˆ leh, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaˍ tiꞈ chehˇ ve hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ fuiˍ g'a ve hk'aw lo g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai k'oˆ ve, nyi taˍ sheˍ, ngaˬ hui nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ to chi htaꞈ hpaˆ daꞈ taˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh leuˉ leh chehˇ tuˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh hpehꞈ gaˇ piˇ lawˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve, hk'e te leh ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo chehˇ maˇ k'oˆ, awˬ to hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpaˆ k'ai maˇ k'oˆ, G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ co co chehˇ tuˬ chi teˇ maˬ dawˇ law ve hk'aw lo yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ k'oˆ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve Christmas shiˍ hk'awꞈ hpawˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ Christmas te ve k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui g'a shiˍ cawˇ ve Christmas Yeˍsuˆ Hkriꞈ te peuˬ aˉ ve awˬ hk'aw lo nyiˇ hk'awꞈ htaˇ aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ hui awˬ pon awˬ shinˉ g'a-oˬ laˇ. Naˍ ma nyiˇ teˇ maˬ awˬ shinˉ oˇ htaꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve dawˇ nawˇ leh shiˍ ve hk'aw lo ngaˬ hui htawˇ kaꞈ yawˇ hk'e le cuˇ caˇ cawˇ jaˇ ve mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ lawn k'o hk'aˬ hk'e le, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'awꞈ ca nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ gu chehˇ a ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le htawˇ kaꞈ gu leh cuˇ caˇ veuˬ. Awˬ lawn k'o hk'aˬ hk'e le, Christmas dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo peuˬ taˉ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma te peuˬ ve ceh maˇ heˆ mehˍ. Leh chi beuꞈ ngaˬ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve ceh maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ ngaˬ hui chi hk'awꞈ hpawˇ Christmas te k'o, teˇ g'aˇ le le g'a dawˇ nyi leh g'a te cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve oˇ ve lehˬ hk'aˬ hk'e le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, nyi laˇ sheˍ. Oˇ teˇ maˬ naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ lehˬ, Christmas dawˇ nyi htaˇ chi hk'awꞈ hpawˇ lehˬ, maˇ dawˇ nyi maˇ hpehꞈ ve naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ lehˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te peuˬ aˉ ve, chi beuꞈ te chehˇ ve, leh laˬ tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, yawˇ te tuˬ awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma le chi ngaˬ hui g'a shiˍ ve mehˍ. Nyi a taˍ sheˍ teˇ ceuˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ le, Christmas k'oˆ ve chi nyiˇ hk'awꞈ peuˬ aˉ leh yaˇ ehˉ ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca paw la leh peuˬ ve maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve hk'aw lo yawˇ ngaˬ hui pon hkanˍ suh nyiˇ hk'awꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ chi beuꞈ yawˇ aˬ htoꞈ ma te chehˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Christmas yuˬ-e. Leh g'uˇ suhˍ hpawˇ teˇ nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma te tuˬ ve chi kaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi shiˍ a veuˬ tehꞈ dawˇ nawˇ a veuˬ k'oˆ leh chi awˬ g'aˇ yuˬ sheˍ. Liꞈ hpu k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le, Yeˍsuˆ te tuˬ ve awˬ ceuˬ naˍ baˬ teˇ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e le g'uˇ suhˍ hpawˇ teˇ nyi k'o yawˇ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ yoˬ mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ yoˬ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ la ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ ca shiˍ la ve maˇ k'oˆ, yawˇ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi ngaˬ hui Christmas a k'aw lawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve kehˉ ha lehˬ ve kehˉ chi g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi leh yaꞈ nyi awˬ g'aˇ yuˬ cawˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ le. Christmas te ve hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ maw k'o k'awꞈ la tuˬ htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi dawˇ nyi cawˇ ve. Leh naˍ baˬ nyiˇ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ te tuˬ ve, te tuˬ ve aˬ htoꞈ ma le, k'awꞈ la ve ceh maˇ heˆ mehˍ. Yawˇ suhˉ jehˬ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve mehˍ. Suhˉ taˍ taˆ tuˬ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, leh naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw geh yawˇ ca shiˍ la ve hk'oˆ kaꞈ maˇ k'oˆ, teˇ geh yawˇ geh chehˇ tuˬ yoˬ. Co co taiˍ taiˍ chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te tuˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ shehˆ ceuˬ ceh dawˇ nyi kaꞈ lawꞈ jaˇ ve oˇ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh lo k'awꞈ la leh ca shiˍ la tuˬ ve, shiˍ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le suhˉ g'a taˆ tuˬ ve mehˍ. Leh oˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ geh yawˇ geh chehˇ tuˬ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Christmas te dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ gu a ve chi htaꞈ ngaˬ hui kaꞈ gu leh henˇ yuˬ a veuˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ ve chi piˇ laˇ peuˬ. Leh chi beuꞈ yawˇ ngaˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ g'aˇ hteꞈ gu chehˇ ve awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ yawˇ ca shiˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve chi htaꞈ dawˇ nyi a veuˬ. Hk'a dehꞈ nyi laˇ shiˍ mehˍ teˇ hpaˍ le. Liꞈ hpu hk'aw nyi ve hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ htaˇ k'awꞈ la tuˬ ve chi teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ tehˆ maˍ laˇ ve hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, awˬ ceuˬ ceh k'oˆ a le chi tehˆ maˍ laˇ ve naˍ baˬ teˇ teˇ maˬ maˇ shiˍ ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˇ ve chaw hk'awˇ teˇ g'aˇ nawˬ ve mawˇ maˇ k'oˆ, nawˬ chaw hk'awˇ ca dawˆ la ve chi, chaw hk'awˇ laˬ ve chi awˬ yanˇ maˇ hto laˇ maˇ shiˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ lehˬ, oˇ hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve mehˍ. Naˍ baˆ nyiˇ teˇ maˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yehˬ shehˍ hpaˇ, yehˬ miˉ shaw shehˍ hpaˇ htaꞈ maˇ htoꞈ piˇ ve yawˇ hk'aˬ htaˆ k'awꞈ la ve chi htaꞈ maˇ shiˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yehˬ shehˍ shaw shehˍ hpaˇ chi k'aoˍ yaˇ kaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a huˉ yeˬ ve hk'aw lo g'a shaw chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ la tuˬ kaꞈ yehˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ la ve awˬ yanˇ maˇ shiˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, oˇ hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve mehˍ, Liꞈ hpu k'oˆ ve. Leh naˍ baˆ shehˆ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ la ve hk'aˬ hk'e k'awꞈ te tehˆ laˇ le k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, nyi taˍ sheˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw haˉ teˇ g'aˇ yawˇ pawˆ haˉ hk'aw lo laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ law chehˇ ve chaw htaꞈ maˇ k'oˆ piˇ. Chaw hk'aw lo yaˇ miˇ 10 g'aˇ cawˬ ve, ngaˇ g'aˇ kawˆ faiˇ cawˬ naˍ maˇ cawˬ, ngaˇ g'aˇ kawˆ faiˇ cawˬ naˍ maˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ lo hk'aˬ hk'e le, chaw haˉ laˬ ve chi awˬ yanˇ maˇ shiˍ piˇ, maˇ hto piˇ hk'aˬ htaˆ laˬ ve, maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw hk'aˬ htaˆ kaꞈ kawˆ faiˇ cawˬ naˍ maˇ cawˬ ve hk'e le g'a gu hehˇ ve teˇ ceuˬ g'a te ve a shaꞈ k'oˆ ve. Lehˬ leuˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ tuˬ ve chi hk'aˬ hk'e le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, chaw hk'awˇ hk'e ceh maˇ heˆ mehˍ, yehˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ la tuˬ awˬ yanˇ maˇ shiˍ ceh maˇ heˆ, chaw haˉ teˇ g'aˇ laˬ ve awˬ yanˇ maˇ hto piˇ hk'e ceh maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu k'oˆ ve teˇ g'aˇ htaꞈ chiˇ taˆ leh shiˍ k'ai leh maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ htaꞈ baˬ tuˬ ve k'oˆ ve mehˍ. Chi pa taw chi dawˇ nyi ve hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ la ve chi ca shiˍ la g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ chi k'oˆ tuˬ kaꞈ cawˬ kaꞈ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ha lehˬ tuˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le te leh dawˇ nyi cawˇ ve chi hk'aw hpawˇ Christmas te ve hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon g'uˇ suhˍ hpawˇ aˬ htoꞈ ma gu a ve oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi leh gu hehˇ a veuˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn k'o hk'aˬ htaˆ k'awꞈ la tuˬ maˇ shiˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon suhˉ jehˬ tuˬ ve Liꞈ hpu k'oˆ ve htaꞈ nyi laˇ sheˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ gu tuˬ le yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ law nyi ve a shaꞈ teˇ g'aˇ le le. Liꞈ hpu hk'aw nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ k'oˆ a ve le, chi hk'oˆ kaꞈ chi beuꞈ awˬ yanˇ lehˬ nawˬ hui zuhꞈ nawˇ la tuˬ awˬ yanˇ gaˬ la ve yoˬ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ chehˇ ve maˇ heˆ laˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˉ lawˉ yonˍ geh ve teˇ yanˇ aꞈ kehˉ chi beuꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ neˇ la peuˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw hk'e k'oˆ le, mvuhˇ hpeuꞈ awˬ yanˇ peuˬ la paˇ neˇ leh mvuhˇ lawꞈ k'aw awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, naˆ hoꞈ ve htaꞈ caˇ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ leh awˬ g'euˆ htaꞈ caˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui veuꞈ deh a veuˬ. Ha lehˬ tuˬ te ponˬ te leuˉ ve awˬ ceuˬ, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve, haˉ chaw haˉ paˆ te ve leh te ponˬ te leuˉ ve, shu htaꞈ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve leh hkawehˇ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ k'awꞈ te. Mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ te keunˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui veuꞈ deh a veuˬ tehꞈ leuˉ leh k'awꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yawˇ awˬ pon, yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai leh oˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ a veuˬ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e ngaˬ hui a shaꞈ gu chehˇ le. Awˬ lawn k'o hk'aˬ hk'e le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ daꞈ ve maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te aˉ ve chi ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ suhˉ jehˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ mehˍ. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ gaˇ ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ tuˬ ve lehˬ teˇ nyi k'o k'awꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aw lo suhˉ jehˬ tuˬ yoˬ. Suhˉ jehˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ hui htaꞈ le laꞈ shawnˍ piˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ piˇ laˇ tuˬ gu taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw Yeˍsuˆ k'oˆ ve, yawˇ k'awꞈ la tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ nyi taˍ sheˍ, yawˇ k'awꞈ ve k'o chehˇ kuiˬ ca gu tuˬ yoˬ. Gu peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yawˇ geh chehˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ ca shiˍ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Oˇ hk'e te ve awˬ hk'aw lo yawˇ k'awꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ suhˉ jehˬ ve hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ nyi gu hehˇ a laˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aw lo ngaˬ aˬ htoꞈ ma yawˇ htaꞈ shiˍ piˇ tuˬ le. Yawˇ awˬ pon kanˉ chi beuꞈ ngaˬ htaꞈ te chehˇ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ law nyi ve a shaꞈ hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ le. Coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a yonˍ yeˬ ve, ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ hk'aw lo kanˉ g'a te ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, leh mawꞈ k'aw yonˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le. Ngaˬ ve Hkriꞈ, ngaˬ ve Jawˇmawˇ, ngaˬ ve G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi teˇ maˬ g'a yonˍ yuˬ chehˇ leh a shaꞈ g'a hpehꞈ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Liꞈ hpu hk'aw nyi ve awˬ hk'aw k'oˆ laˇ ve, shaˍ teꞈ g'a te ve, bon yaˇ hpehꞈ ve k'o mawꞈ k'aw ceh bon yaˇ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le, ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ maˇ heˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ ve ngaˬ ve Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ te ve ceh tiˉ g'a loꞈ e tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, oˇ nyi teˇ nyi gaˬ hk'aˬ hk'e le, chaw maˇ jaˇ. Jawˇmawˇ k'oˆ ve, ngaˬ nyi taˍ sheˍ, nawˬ meh aꞈ cuˇ ve hk'aw ngaˬ lehˬ bon hkawˇ maˍ ve, nawˬ meh aꞈ cuˇ ve hk'aw ngaˬ laiˉ ceuˬ te ve, a tuˬ te ve, chaw htaꞈ kaꞈ gu na e piˇ ve, kanˉ chi ma te ve, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw ngaˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi sehˉ k'oˆ ve, nawˬ te ve dawˇ ve teˇ ceuˬ le le, ngaˬ awˬ meh pfuhˇ a leh nawˬ nyi ma teꞈ chiˉ ngaˬ kaꞈ maˇ yonˍ, ngaˬ a loˍ kaꞈ maˇ te, nawˬ hk'aˇ nawˬ te ve law. Chi pa taw nawˬ ciˉ kaꞈ maˇ shiˍ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve awˬ leh meuˇ htaˇ, haiˬ ve htaꞈ te ve chaw hui-oˬ, ngaˬ geh tawˆ k'ai, ngaˬ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ tuˬ k'oˆ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi Christmas te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a shiˍ leh g'a jawˬ leh g'a fuiˍ cawˇ ve Christmas chi Yeˍsuˆ yaˇ ehˉ paw la ve maˇ heˆ mehˍ. Chi peuˬ aˉ ve k'o g'a nyi shiˍ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la leh, yawˇ ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ hk'e te hkanˍ suh ve, hk'aˬ hk'e te htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a na g'a leh awˬ shinˉ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha awˬ yaˇ piˇ laˇ ve awˬ shinˉ ve htaꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo, yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ gu ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ gu leh, teˇ nyi maˇ maw k'o, yawˇ htaꞈ mawˬ daꞈ tuˬ oˇ ve chi ngaˬ hui g'a dawˇ law ve mehˍ. Chi hk'aw hpawˇ Christmas te ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui Yoˇhanˬ 3:16 g'aw k'ai maˇ k'oˆ, maˇ heˆ leh k'o awˬ lawn chi teˇ geh k'oˆ chehˇ ve shehˆ ceuˬ chi htaꞈ taˇ leuˆ piˇ shiˍ pehˍ. Christmas k'oˆ ve liꞈ hkawˇ hk'e te ha lehˬ k'a te leh peu eˬ tuˬ mehˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a shiˍ cawˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon te peuˬ ve kanˉ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ shinˉ oˇ ve g'a-oˬ laˇ ngaˬ awˬ to. Maˇ g'a k'o yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi ma hpaw leh haꞈ yuˬ mehˍ. G'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ lawn chi Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn maˇ shiˍ shiˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ hk'e te hkanˍ suh leh venˇbaˆ ponˬ peuˬ ve chi ponˬ piˇ laˇ ve chi htaꞈ teˇ g'aˇ le kaꞈ g'a kaˇ tuˬ Christmas chi hk'awꞈ hpawˇ awˬ yanˇ yuˬ leh cuˇ caˇ veuˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, ngaˬ hui g'a shiˍ leh te cawˇ ve gu hehˆ cawˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi beuꞈ ngaˬ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le. G'aˇ hteꞈ te chehˇ ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ g'aˇ hteꞈ te-a veuˬ. Yawˇ awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve a shaꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ taˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ-oˬ, chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le. Yawˇ gu chehˇ ve mehˍ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw gu ve le. Maˇ maw maw k'o, ngaˬ hui htaꞈ ca shiˍ la tuˬ, maˇ maw k'o yawˇ k'awꞈ la tuˬ k'oˆ ve. Chi pa taw nyi taˍ sheˍ, nyiˇ hk'awꞈ peuˬ aˉ awˬ yanˇ chi beuꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh gu chehˇ ve hk'e, maˇ maw k'o yawˇ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ geh Christmas chi hk'awꞈ hpawˇ k'oˆ htaˇ, yawˇ te peuˬ ve, yawˇ te chehˇ ve leh yawˇ k'awꞈ te tuˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi leh cuˇ caˇ ve mehˍ ve teˇ hpaˍ. Chi pa taw Laˇ huˍ hkawˇ yaw chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ shiˍ tcuh gaˇ jaˇ ve yaꞈ nyi, ngaˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ k'o, ceˬ hk'awꞈ yoˬ mehˍ, awˬ yanˇ yaꞈ nyi mehˍ. Chi teˇ hkui yoˬ mehˍ, ngaˬ nyi ma hpaw k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ ve G'uiˬsha ngaˬ ve Jawˇmawˇ k'oˆ leh haꞈ yuˬ-a veuˬ. Oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ leh yawˇ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh te chehˇ ve awˬ te maˇ maw k'o yawˇ ngaˬ hui htaꞈ ca shiˍ la leh teˇ geh yawˇ geh chehˇ tuˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi Christmas te ve awˬ hk'aw lo gu hehˇ-a veuˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, g'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le chi hpawˇ Christmas lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve Christmas hpehꞈ piˇ leh, Christmas chi hk'awꞈ hpawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ leh g'a yonˍ ve maˇ k'oˆ, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ leh g'aˇ hteꞈ yawˇ htaꞈ haꞈ leh a shaꞈ teꞈ ve maˇ k'oˆ, leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ teˇ g'aˇ le le ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ law nyi ve leh gu hehˇ ve Christmas a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ sheˍ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ maˇ maˇ cawˬ piˇ leh, dawˇ sha gawˬ leh ve Christmas Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh piˇ laˇ ve hk'a biˇ chi ngaˬ hui teˇ le hk'oˆ g'a tuˬ cuˇ caˇ veuˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ.